Hey, leewe Frind, mau wada Sinnowent jeworden, Sinnowent. Woa wie ons mau wada een poa Kisten Bia kjeepen, dan woa wie mol scheen gonen haben. Daut woat goot gonen. Jo, Sindach Vemeddach. Dan sent wie nich wajch. Gaunz ernst. Wie frintlen nich. Wie sent Christen. Dan doo wie nich frintlen. Because wie sent Christen. Wie motten ernst sennen. Wie motten daut bewiesen, wie sent een Christ. Sindach Owents. Juhu! Näakjste Kist Bia. Woa wie wada scheen gonen moaken. Jo? Jesus Christus es de Leew. Jesus, dee wort aum Kjriez aunjenoagelt. Fa mie un die. Fa onse beese Woakjen, waut wie doonen. Daut es waut ekj junt well vondoag sajen. Jesus, met Jesus siene Krauft, kjenn wie de beese Woakjen kaputt moaken. Daut sent beese Woakjen, daut es vom Diewel, wan wie soone Dinja doonen. Un Sindach Vemeddach, dan mott aules ernst sennen, daut lat sikj kjeen Mensch haft mea Leew fa dän Näakjsten. Wie woaren mol Leew bewiesen de Menschen. Un dan wieda wajch gonen.